Percima de tolos xéneros, tengo especial debilidá poles películes de ciencia ficción espaciales, y cuando vi esta, sorprendióme la atmósfera tan peculiar que tien y la humanidá con la que trata la historia. Güei, en Agüeyando, La llegada, de Denis Villeneuve. Cuando naves estraterrestres empiecen a llegar a la Tierra, los altos mandos militares piden ayuda a una esperta llingüista pa intentar pescudar si los alienígenas vienen en son de paz o suponen una amenaza. A dulces, la muyer va intentar aprender a comunicase colos estraños invasores, posesores d'un llinguaxe propiu, pa dar con la verdadera y misteriosa razón de la visita. Considerada como una de les meyores películes del añu 2016, La llegada enceta el tema de los alienígenas dende un puntu de vista muncho más filosóficu. El llinguaxe ye un puntu clave de la historia, pues preséntanos la hipótesis de Sapir-Whorf, que dicta que l'idioma que falamos influi na manera de pensar y percibir el mundu que nos arrodia. Bajo esta teoría, y a lo llargo de tol filme, a dulces pescudamos una gran fonderada sociopolítica, remarcando la importancia de la comunicación. Destaca tamién la sobresaliente actuación comedida de Amy Adams, que da vida a la llingüista. Guapa tanto a nivel narrativu como a nivel visual, La llegada ye una película que vas precisar ver más d'una vegada p'apreciar la so estensa fondura. Tate a soyerte pa más películes equí, en Play Presta.